Mũtambonĩ wa waki wa Masilanga wa Tana Athi nĩwaĩkĩĩthya ene nthĩ isionĩ sya Ũkamba kana kũmanenga maũsũngĩo ma kũtũa kũkonya mwoo wa kĩw'ũ kwĩsĩla waki wa Masilanga ũla ũendeeye. Walany'o ũũ wĩna kĩeleelo kya kũnyaĩĩkya kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ mũnyao wa kĩw'ũ kwa ĩvinda ĩasa. Aineena Kyuso Mwingi North ĩtina wa kũthaũma mũlati wa waki wa silanga wa Kaaya, mwene kĩvĩla wa kambuni ũũ Regina Ndambuki nĩwaweta kana walany'o ũũ nũkwĩkĩĩthya kĩw'ũ kĩĩ nĩkyethĩwa kĩ kĩtheu na kũvathana na kĩko kwĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ kũla kwĩ ene nthĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mwene kĩvĩla wa Tanathi Regina Ndambuki nĩwathana kana Tanathi nĩyumĩtye kwĩkĩĩthya ekali ma ĩlembeta ya Ũkamba nĩmakwata kĩw'ũ kĩtheu kwĩsĩla waki na ũseũvya wa masilanga kĩvathũkany'o isionĩ sya Ũkamba. Aineena kavindanĩ kala watambũka kauntinĩ ya Kitui kwa mĩthenya ĩlĩ kũkunĩkĩla masilanga ala maendee na kwĩnzwa na angĩ kũseũvw'a wĩ vo ũla wa kwa Mũtonga Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua na ũla wa Kaya wĩ Kyuso Mwingi ya ĩũlũ. Regina nĩwaweta kana Ũkamba wĩthĩĩtwe na thĩna mũnene wa kĩw'ũ na kwĩsĩla mĩradinĩ ya kĩw'ũ ungu wa Tanathi, thĩna wa mwoo wa kĩw'ũ nĩũthĩnĩkĩwa kwa kĩlungu kĩnene. Ndamu ya Kaya twambĩĩe ta nĩ mũvangĩlĩo wa ndamu ĩno yĩ vaa ta Tanathi, serikali kuu ĩla ĩtongoeswe nĩ William Ruto nĩtwĩkĩte mbesa sya mũradi ũũ wĩ vaa Mũkono wa Mbĩĩ, na twĩ na contractor ũla wĩ ground. Twenda silanga ũũ wamina kwĩnzwa, nũndũ andũ ala me vaa nĩmanenganie itheka. Ve mũndũ ũnenganĩte kĩtheka vaa, na ũsu nĩ wonany'o mũseo wa community kwona kana mena haja na kĩw'ũ. Twenda tumalye vaa nza, twambe kwaka small treatment plant, nũndũ kĩw'ũ kĩu kyonthe kĩla kĩkũka kyũkĩte kĩcollectĩte syĩndũ nyingĩ, na yu kũlika vano kĩw'ũnĩ. Na twamina kwĩka treatment plant, twaka kiosk kya kĩw'ũ vala amwaitũ community yũkaũtawa kĩw'ũ. E ndambũkanĩ yake Kyuso Mwingi ya ĩũlũ nthĩnĩ wa kũthaũma silanga wa Kaya, ene nthĩ nĩmakathĩe ĩtambya ya kwĩthĩa na silanga imbya wa Kaya, vala maweta kana savalĩ ndaasa maimantha kĩw'ũ nĩsyũthela na kwambĩĩsya nĩma nini sya kĩmĩsyĩ. Kĩw'ũ kĩu kĩ vano kĩkatũtethya nũndũ kĩnenda ũtavwa vandũ vaasa. O na akyũmwana maitũ manaendaa manini, nĩmathi ũtava vandũ vaasa, ũkwĩthĩa ona mayoka makauĩaa mũũme kĩi. O na methi kwĩkala, na maekala masaa maasa, o na mũũme no ĩnosũanĩa ta wendie vandũ vangĩ vate vaseo. Na mũnanda ũsu, kwĩanana na ũla ũndũ macontractor maũkie kwĩnza, nĩtũkwona walika kĩw'ũ tũkatetheka kĩlungu kĩasa. O na wĩ o vo, Ndambuki nĩwaweta kana ndambũka yake silanganĩ wa kwa Mũtonga ũla wĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla wĩnzi wao ũendee no kana kwongela ũtonyi wa kũnyaĩĩkya kĩw'ũ, ũla waweta kana kũthela kwa mũradi ũũ kũkaseũvya mathayũ ma ene nthĩ, kũũkĩlya nĩma na kũvetangana ene nthĩ na mũnyao, na ũla wetetwe nĩ ũvĩndũku wa nzeve vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Sisi scheme yetu tunataka ile agenda president yako nayo, na sisi tumsaidie wale tuko area ya maji. Kuna dams nyingi sana inakuja, kuna Kindaruma inakuja, iko na irrigation, kuna Kiambere inakuja, iko na irrigation. Ile ya Thwake ilikuwa na shida many years. Saa hii president ameweka fedha, inaendelea, by the way, it is 92% kwa ground. Ukambani imewachwa nyuma for a very long time in terms of maji. Na agenda ya president tupeane maji Ukambani. Sisi tumejitahidi kushikana na community wa Ukambani ndio tuwasaidie na maji safi. Ndilivota Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.